Om. Bonzour tou dimoun, namaste. E mo ti voudre dir enn de parol, zisteman, konsernan seki pe deroule, zisteman, lor later, san ki, kouma dir, pou donn okenn idantifikasion a kwa ki se swa. Letan mo ti tipti, enn fwa, mo krwar dan trwaziem ou katriem, non, se te sinkiem. Dan sinkiem, tou bann zanfan, nou ti gagn enn ti moman lib dan lekol avek profeser. E la, nou ti pe koz de tou e de rien, parski dan lekol primer, se seki nou koze pli boukou. E la, nou tou ti pe demann profeser, be, kisannla ki finn kre Bondie? Dir, "Misie, ou konn tou, bizin konn sa repons la." E naiv kouma nou ete, seki profeser la pou dir nou, nou pou ekoute, nou pou krwar. E la, profeser la, li ti dir nou koumsa, zot kone, lapanse imenn, lapanse imenn telman for, telman pwisan. So laparol osi telman for, telman pwisan, ki sak mo ki nou prononse, lafors e lapwisans de nou parol, li materializ dan lekonkre. Li pa ti dir li koumsa, me se seki mo konpran mwa de sa ler la. Savedir ki, si par exanp, mo dir enn sel parol 10 000 fwa, premie fwa, pou ena enn tigit lenerzi ki pou sorti, deziem kou enn tipe plis, trwaziem kou, sa mem enerzi ki finn sorti la, li pou akimile. Mo redonn ankor enn parol, li reakimile, li akimile, li akimile, li akimile. Si pandan plis ki 1000 an, 1000 dimoun, sak 1000 segonn, pronons lemo Dieu, God, Bondie, Die, Yahweh, Yahvé. Laparol ek lapwisans de tou bann parol ki finn prononse la, li akimile, li akimile, e li vinn enn antite enerzetik. Nou pou dir li koumsa, li pou vinn enn antite enerzetik. Donk, sak parol ki nou prononse, ki nou imazine, ki nou panse, ou ki nou met an aksion, par exanp, mo dir, mo pou fer enn zafer, mo fer li, li rant an aksion, li pou akimile zisteman ziska ki li vinn, ziska ki li akimile, ziska ki li atenn so zenitid. Aster la, sa se nou profeser, mo krwar se profeser matematik ki ti dir sa. Donk, matematik, inn koz dapre so lozik matematisien. E la, kan nou gagn nou klas katesis, nou rakont sa nou mis katesis. Pa bizin dir ou ki'nn deroule, parski naiv kouma nou ete, zanfan kouma nou ete, pou nou li ti enn banalite. Mis, mis, profeser inn dir nou koumsa, ki kan nou imazinn, kan nou pronons lemo Dieu a plizier repriz, se sa mem ki finn donn li zisteman lexistans. Se lakrwayans imenn ki finn donn lexistans a enn antite enerzetik. Pa bizin dir ou, mis katesis avek mis matematik finn gagn bel balay la apre sa. Mis inn dir nou, fode pa zot ekout ninport kisannla. Kan ena pou koz Bondie, ekout zis mis katesis. Zot bizin ekout zis nou. Naiv kouma nou ti ete, nou seki profeser la finn dir nou, nou pa pran sa an kont. Kwake ki mwa, sa kote kredil anfantin ki ti ena dan mwa la, mo finn gard sa ziska zordi. Mo kontan ki sa memwar la, zisteman, finn reveye. E ki vedir ki sak parol ki nou tande osi, ki nou konsome avek lizie, avek nou de zorey, sak zimaz ki nou nouri atraver, ki nou nouri dan nou atraver nou lizie, sak emosion ki nou aksepte e ki nou amenn dan nou, li kre dan nou enn enerzi, enn antite enerzetik. Parey ki kan nou pran a linteryer, nou pe avoy deor, exakteman de lamem fason, nou kapav pran bann zafer ki andeor, nou amenn dan nou. Tou sa pou dir ki si mo pran lemo ger, lager, mo met lor enn papie, mo afis li la kot mo lizie pou trouv sa 10 000 fwa dan enn zourne, lozikman, definitivman, li pou kre enn lenerzi dan mwa. Sa lenerzi la, li pou amenn mwa a ena bann panse de seki finn ekrir la. Si 10 000 fwa dan enn zourne mo pou tann koz lager, mo pou kre enn antite, enn lenerzi dan mwa ki pou insit a pans a lager, a koz lager, a tann lager, a interes mwa zis a bann zafer de ger ki pe deroule. Kifer? Parski sa lenerzi la li dan mwa. Mintnan, si mwa, antan ki enn imin, ki nou ena lakapasite de transform latmosfer enerzetik ki ena otour de mwa, par exanp, si mo rant dan enn landrwa, dan enn baz, kot plas sa li moroz e tris, si mwa dan mwa, mo evey mo sans de zwa, mo permet mwa koz lazwa, mo permet mwa pans lazwa, e mo permet mwa det zwaye, malgre ki enn evennman ki finn pase li tris, tigit tigit, lefe ki mo pou koz dan lazwa, ki mo pou get dan lazwa, avek lamour, avek lazwa anver mo prosin, tigit tigit latmosfer la, li pou sanze. Boukou dimoun inn experyanse sa tip dexperyans la. E si dan mwa aster, parey kouma mo ena enn lekor, enn transformater denerzi antan ki kor fizik, si enn zourne dan mo latet mo pe pans lager, mo pe trouv lager, mo pe tann lager, mo pe akimil enn enerzi, e lefe ki li dan mwa, lefe ki mo pran sa, lefe ki mo pran sa depi andeor, mo amenn andan dan mwa, mo pe nouri li. E kan mo pe nouri li, li pou bizin, savedir mo pe konsom li. Mo pe nouri li dan mwa, savedir mo pe konsom sa bann panse la a linteryer de mwa. E li pe grandi antan ki enn antite enerzetik, definitivman, mo pou bizin dizer li e amenn li andeor, parski kan kouma dir enn dizer enn zafer, li bizin sorti andeor. Si mo pe akimil bann panse de ger, bann parol de ger, mo pe ekout, mo pe get zis bann zafer ki konsern lager, definitivman, mo pou aport a lexteryer de mwa enn enerzi ki pou nouri sa koula, lantite ki apel ger. Si nou get zafer la de lot kote, aster, linvers de lager, se lape. Pou ki mo kapav nouri lantite divinn parfe ki apel pe, alinteryer de mwa, mo bizin nouri momem de tou seki resanm a lape. Parol de pe, bann imaz de pe. Kouma mo pou aport bann imaz de pe dan mwa? Se kan mo detourn mo regar de lager. Non pa pa pran an konsiderasion ni a et an anpati avek bann dimoun ki pe viv sa, se bann dimoun ki pe viv samem ki bizin amenn. Get lemond avek enn regar de pe, pou ki zot kapav viv an pe avek zot prosin. Ki kiksoz ki finn deklans zisteman, ki kiksoz ki deklans lager dan mo lantouraz? Fode ki dan momem, mo ena bann panse de ger. Fode ki dan momem, mo ena bann, fode ki ena enn antite de ger ki pe nouri de mwa. Deza, eski mo an pe anver momem? Eski mo an pe dan mwa? Eski mo ena lape dan mwa? Mo ena lape dan mwa, mo an pe ar momem, ok. Eski mo an pe avek mo lantouraz? Ki lape mondial ki mo pe rode, si mo mem pa an pe avek mo vwazinaz, si mo mem pa an pe avek mo fami, si mo mem pa an pe avek bann sitiasion ki ena dan mo lavi? Si mo pa an pe anver momem, ki lape ki mo pou aporte? Mo pou pronons lemo pe, alor ki mo an ger avek mwa, alor ki mo an frwa avek mo prosin, alor ki mo an frwa avek dimoun ki pli pros de mwa, ki lape ki mo pou al rode? Lape, li koumans par mwa avan. Li koumans dan mwa avan. Li koumans dan tou mo bann santiman. Mo an pe avek mo bann santiman. Mo an pe avek mo bann dezir. Eski mo bann dezir ki mo ena, eski li finn asouvi ou eski mo touzour ankor pe galoup deryer sa? Eski mo an pe avek? Eski mo ena dezir zisteman pou toultan pe fer mwa remarke? Eski se enn dezir ou eski pe vinn an pe avek lape? Pou ki mo trouv lape alexteryer, mo bizin aret kontribie a seki pe provok lager. Mo bizin aret kontribie a bann panse de ger. Mo bizin aret kontribie a bann parol. Sa mo lamem la, li bizin nepli existe dan mwa pou ki mo aret pronons li. Li bizin nepli existe, li bizin aret existe. Se pa pou nanye bann gran, gran filozof finn toultan pous a la zenerasion fitir de trouv lape an swa, mem dan bann moman de kriz. Kan ena siklonn, res alinteryer pou ki nou pa al ansam ar siklonn la. Parski si nou al ansam ar siklonn la, nou pou amenn katastrof partou kot nou pe pase. Aster la, lozikman, matematikman, selon lalgoritm divin, matematik iniversel. Si, par exanp, mo pran enn goble delo, delo pir, ok? Enn goble delo pir. Voilà. A ler aktiel, dan sa moman prezan la, delo la, li pir. Ena zis delo. Pena nanye ki finn vinn melanz avek sa delo la. Nou met tou bann aspe siantifik andeor de tou sa. Delo pir. Pir. Li pa melanze. Ena mo boutey pima la. Ok. Si dan sa delo pir la, mo met pima ladan, delo la nepli pir. Li melanze. Etan li melanze, nou nepli kapav dir sa lapirte. Parey si kouma dir mo pran mo boutey pima, sorry, mo pa pou met delo ladan parski mo servi. Mo pran li, mo vid delo ladan, li pou nepli enn boutey pima ki pir pima. Pou apel li enn boutey pima ar delo. Parey kouma sa delo la, nou apel li enn delo avek pima. Nou kapav dir li pir delo pima, me li melanze. Li nepli ni pir delo, li nepli ni pir pima. Li melanze. Avek lamem lozik, avek mem matematik. Matematik, li pa zis 1 plis 1 dan lekol. Matematik, se dan lavi de toulezour e dan tou seki nou fer. Avek mem matematik, lape an limem, li enn antite. Enn antite vivan. E dan limem, li pir. Lape pir. Li pa melanze avek kwakseswa. Li lape a so leta pli natirel, pli otantik, pli orizinel ki ena. Li pa melanze. De lamem fason ki lape e lager osi li ete. Li pir, li pa melanze. Aster la, si mo pe pran lape, mo pe pran lape, mo pe vinn met dan lager pou melanze. Li pou nepli lape pir. Lager, li pou nepli lager pir. Li pou enn melanz, enn kari melanz, fode pa melanze. Lape bizin res lape pir. Lager, li bizin res kot li ete. Lape bizin pa vinn melanz avek lager. Sa, dan enn premie tan, nou bizin anpe avek tou seki nou ete. E osi, fode ki nepli ena okenn antite ki nouri lager. Eski lor sa later la, enn zour li pou arive? Li pou arive kan pou nepli ena okenn imin lor later. E ala later pou anpe. Sa se enn verite troublan, me li vre. Li enn verite, ninport kisannla kapav resanti. Limanite, li la pou deranz tou kiksoz ki pir. Melanz tou kiksoz. Melanz enn ta zafer. Melanz lapirte avek linpirte. Matematikman, li fos. Pa bizin al lekol pou konpran sa. Pa bizin al lekol pou kone sa. Nou bizin nouri lape avek bann pir intansion de pe an swa e les bann zafer lager pou bann antite de ger. Kan nou pa nouri enn et, nou pa nouri enn antite, me kan tomem twa to pa manze, kan tomem twa to pa nouri twa pandan enn sertenn lepok defini, bye bye Charlie, to pou nepli existe, parski to nepli resevwar bann nouritir ki permet twa a viv. Nouri zis bann antite ki zot anvi ki li viv. Pa melanz nanye. Pa melanz nanye. Swazir zot kan e res alekar de bann nouritir ki pa'nn fer pou twa. Pa nouri ninport kwa. Pa melanz ninport kwa. To melanz de kouler, kouler orizinel la, li nepli la. Li fini, li'nn disparet, li'nn efase. Li'nn vinn enn zafer melanze. Li'nn vinn enn antite melanze. Si mo pe marse lor sime avek enn panse de ger, mo pou trouv zis samem, parski se sa ki ena dan mwa, se sa ki mo ete, mo pou atir ke sa. Mo pou atir li dan mo lantouraz. Mo lantouraz, zot osi, si zot pa transform sa lenerzi la, li pou kontign fane, li pou exponansiel, kouma nou dir, e bann panse de ger, li pou touzour la, e lager pou touzour la. Kifer? Parski pe nouri li avek lapanse, avek laparol, avek bann kiksoz sibliminal, avek bann piblisite. Piblisite, li pa zis kan inn met enn lamizik, li ala pe pas enn ti reklam, non. Mo pe fer enn piblisite, parski mo pe prozekte, zisteman, enn bann zimaz, mo pe prozekte enn zafer. E ki piblisite ki mo pe fer? Piblisite de pe. Aport lape. Pans lape. Pou ki mo kapav trouv lape avek mo lizie partou kot mo pase, les mo nouri bann panse de pe dan mwa. Bann panse de pe, bann parol de pe, bann santiman de pe, e ki sak laksion ki mo fer, mo fer li an pe. Pe inport seki pe pase a lexteryer de mwa, lantite enerzetik ki momem mo ete, l'être que je suis, e lape. Ki bann verti de pe travay dan mwa. Mo permet a se ki lape oper dan mwa, afin ki li reflekte tout otour de mwa, pour le bien-être de tous, e momem y konpri. Si twa to pe get sa video la, to pe ekout sa, si to fer li, to pou trouve ena bann transformasion. Si 1000 dimoun fer li, 1000 dimoun pou trouv so transformasion, parski sak dimoun ena enn kantite denerzi ki pe emet, pe emann lor sa later la, ki pe iradie lor sa later la, ki pe vibre lor sa later la. Si tou enn pei fer li, lape, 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 medit lor lape, avoy lape, viv dan lape, mars dan lape, sak pa ki mo fer, mo pe aport lape. Sak pa ki mo pe poze pie ni lor sa later la, Li pe emann lape lor later. Li pe rant dan bann rasinn bann pie, sa bann pie la pe emann lape. Li pe rant dan bann ros, ros pe emann, pe vibre lape. Parski ros, lapier, ena enn vibrasion telman dans, solid. Kouma nou dir, sak atom, letan zot zwenn ansam, zot fer vibrasion e zot mont enn pies. Enn pier, se zisteman enn montaz de plizier atom, selil e elektron ki pe vibre ansam pou donn laform de lapier. Bann pier, zot pou emann lape. Kan mo dan sa lintansion la, e kan mo dan lavibrasion d'emet sa tip denerzi la, dan sak pa ki mo pe fer, dan sak kiksoz ki mo pe touse, mo akt avek lape. Ladouser. Mo enn mizisien, mo zwe avek lape dan mwa, e mo emann sa lape la. Pe inport seki pe deroule, mo kone ki tou otour de mwa, mo kone ki alinteryer de mwa, liniver ki dan mwa pe vibre lape. Si enn pei an antie fer sa, ki kantite lenerzi de pe kav emann atraver later? Si lemond antie vibre de lamem fason, ki nou detourn nou de lager, ki nou detourn nou de bann antite destriktris, les bann antite destriktris res parmi zot. Pa mel nou de bann zafer ki pa konsern nou. Malerezman, nou finn donn pouvwar zisteman enn bann dimoun ki pa sipoze. Nou bizin donn nou prop pouvwar a noumem. Si ena de dimoun, de gran latet, ki'nn gagn bann konfli, les zot demerd zot kouyonad. Pa bizin donn pouvwar a bann parol ki zot pe prezant a limanite. Pa tous nanye. Pa deranz nanye. Pa donn de lenerzi a seki pa apartenir a sa lenerzi la. Lape, li enn antite vivan. Anou ofer a lape seki e a lape. Anou ofer a bann lezot antite bann atribi ki vinn a zot. Pa melanze. Pa melanze. Lape, seki et a lape, et a lape. Les lape grandi avek lavibrasion de pe ki ena dan nou.